maupay hiyan. Waray katapusan aniya an katawanan Israel pagpasid nga, kadayunan gud aniya paghigugma. Atun kapadiyan ng Dios pagpasid nga, kadayunan gud aniya paghigugma. Tanan nga nahadlo kaya pasid nga, kadayunan gud aniya paghigugma. Ginpiit gud ako haros maperdi na, kundi ang Ginoo haak binulig pa. Gahom kusog ginhatagan ako niya, nga mugudan magtaralwas kuhiya. Pamatian kantahan pagdaragan, ang mga tuldan kanan Dios katawhan. Kanan ginuda ko nga kagamhanan, amon nagbuhat hinigud nga tanan. Bato nga ginsalikwayhan panday nga tanan, nahimo nga ulo nga patukuran. Kanan ginugod ini binuhatan, pagkadako ito nga kahiburunganan. Iniyan adlawan pagdaughan Ginoo, paglipay kita nga magsaurog ito. Pagpasalamat ang Ginoo kay maupay iya.